الحجاب. نحمده جل على الإنعام بنعمة الإيمان والإسلام. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وقال تعالى في كتابه الكريم وهو أصدق القائلين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم انصر سلطاننا سلطان المسلمين، وانصر وزراءه وكلاءه وعساكره إلى يوم الدين. واكتب السلامة والعافية وعلينا وعلى الغزاة والغزاة والمسافرين في مقيم في برك وبحرك من أمة محمد عليهم أجمعين. صدق الله العظيم. Hadirin wal hadirat, ibu bapak sekalian yang berbahagia. Marilah saban sari sabe-sabe geutanyoe tapujoe sidroe Po teu Allah Dzul Jalali wal Ikram, nyang seunantiasa mantong neubri watée dan keuseumpatan, sehingga geutanyoe bak malam nyang berbahagia nyoe telah dapat berhadir bersama-sama taayun langkah, tatiek alèh deumi tajak cari dan tamita nyang leubeh di ateueh rhueng donya dan tapeulikot alam donya tawoe bak Allah. Seumeuntara ureuëng-ureuëng nyang laén nyang seubaya dan seuumur deungon geutanyoe hana lé kadang ka neucok pulang lé Allah. Hana lé neubri keuseumpatan udeb saban lagée geutanyoe bak malam nyoe nyang mantong na. Ureuëng nyoe hana lé na nyang beuklam baroe buleuen nyang ka u likot, bahkan thon nyang ka lama. Mereka-mereka telah terlebih dahulu berangkat menghadap Sang Penciptanya. Sementara kita masih diberikan kesempatan umur, sehingga mantong jeuet taduek-duek tacari amal tambah bak malam nyoe lewat jalur geutanyoe taperingati Maulid Nabi. Barangkali ureuëng nyan teungku nyang ka hana lé umu ka neucok pulang lé Allah akibat terlalu tua. Jawabannya bukan pula, karena ureuëng nyang muda pun akan menghadapnya. Barangkali ureuëng nyan akibat terlalu peunyakét nyang terlalu parah nyang geudeurita sehingga gobnyan hana lé geubri keuseumpatan udeb. Jawabannya bukan pula, na ureuëng nyang teungoh sehat-sehat walafiat, bacut sakét ulée, atawa meuteun lafah siat meuninggai woe bak Allah. Itu artinya Allah Subhanahu wa Ta'ala meunyoe meunan mantong neubri keuseumpatan keupada geutanyoe nyang udeb bak saát nyoe, berupa umu bonus dan umu cobaan. Di mana deungon umu nyoe Allah akan meulihat ho taba dan pat tainfakkan usia geutanyoe nyang mantong neubri keuseumpatan geutanyoe udeb di antara syedara-syedara geutanyoe hana lé ka woe bak Allah. Mudah-mudahan menjadi saksi dan bukti geutanyoe nyang hadir bak malam nyoe, termasuk hamba-Nya Allah nyang menginfakkan umur nyang mantong neubri di Allah bak jalan nyang neuridha-Nya. Meuiréng nibak nyan seulaweuet deungon saleuem saban seunajan geutanyoe lakée tamohon tabeugadée bak Po teu Allah. Hendaknya beuneukirém dan neulipat gandakan keupada sidroe panghulée dunia akhirat, panghulée ureuëng Arab dan Ajam. Boh até daripada Aminah, kasih sayang daripada Abdullah, keucintaan ureuëng Arab dan sekitarnya sampoe trok ujong padang nyoe, yaitu Nabi nyang teungoh geutanyoe ceukot. Nabi nyang akan geutanyoe kupas detik-detik kelahirannya sebentar nanti, Nabi geutanyoe, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang mulia dan yang terhormat, Terutama sekali kepada Abi selaku pimpinan pondok pesantren, penerus pemegang tongkat estafet daripada almarhum Abuya geutanyoe yang sekarang berada di alam transit, yaitu alam makbarah. Alam makbarah nyan adalah alam geutanyoe dang tabeurangkat menuju lam padang mahsyar. Mudah-mudahan Abi beuneubri umu sehat beserta keluarganya beuék neupimpin geutanyoe. Adapun Abuya nyang kana di alam transit nyang teungoh neuistirahat untuk beurangkat ke alam mahsyar, mudah-mudahan oleh Allah Subhanahu wa Taala bak neupeuampon ubena desya dan neujadikan asoe syurganya Allah dan neupeurumpok geutanyoe keumbali deungon Abuya esok hari kelak nanti di Yaumil Mahsyar. Meuiréng nibak nyan seulaweuet deungon saleuem takzim ulôn tuan kepada Bapak Camat yang telah berhadir pula malam nyoe ikut menyemarakkan dakwah. Bapak Kapolsek, izinkan kami untuk bicara. Selanjutnya kepada gurée yang telah berhadir, hana mungkin ulôn tuan sebutkan satu persatu dalam watée yang paling singkat nyoe. Meuiréng nibak nyan kepada ketua umum, teungku-teungku seumeubeuet baik uroe maupun malam, atawa inong maupun nyang agam. Panitia dakwah yang berbahagia, operator sound system yang juga ikut membantu pada malam yang berbahagia ini. Operator sound system pat teuh? Pat teuh ureueng? Nyoe nyang bak reunion nyan. Nyoe. Hai neuduek beutimang, bék meu'en lam teupeu. Ci neuduek ilée, hana kudhot hai malam nyoe. Eko ibalah nyan, eko ibalah. Neupeubeuet bacut. Meunyoe meuhan nyan le that watée istirahat lôn, halo, lo, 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 lo. Ilo teunang mantong. Selanjutnya yang mulia dan yang terhormat kepada Bapak Geuchik Gampông, ureueng nyang meuteukue tinggi deungon rakyat lam desa. Selanjutnya yang mulia dan yang terhormat kepada tuha peuet tuha lapan, tokoh adat sapeue pakat, ureueng peuteupat meunyoe na ureueng-ureueng meulhö-meulhö lam desa. Selanjutnya yang mulia dan yang terhormat kepada Teungku Abu Imum Syik beserta Abu Imum Lesa, ureueng nyang meutuwah neubri di Allah Taala bak neujaga agama. Selanjutnya yang mulia dan yang terhormat kepada santriwan, santri-santri yang agam, yang mantong setia menuntut ilmu. Mereka-merekalah penerus sejarah dan penerus agama yang akan tapulang nanggroe, tapeujaroe agama óh lheueh geutanyoe tawoe bak Allah Subhanahu wa Taala. Selanjutnya kepada santriwati yang ka lheueh meukawen ngon teungku, kepada santrimi. Selanjutnya yang mulia dan yang terhormat kepada teungku protokol yang telah memanggil nama ulôn tuan untuk neuyue sampaikan seukrak dua, yang insya Allah akan ulôn tuan sampaikan menurut ileumé nyang na bak ulôn tuan dan menurut keumampuan ulôn tuan. Malam nyoe ulôn tuan teungku ka rhot dalam keurengkeng rimueng. Ulôn tuan padahai kon rimueng miong. Hi sagai. Ulôn tuan tajak peugah haba u dayah teungku, tajak ceuramah u dayah. Peureuséh lagée geutanyoe meukat minyeuk ikeue SPBU. Keucuali minyeuk angén tameukat nyan hom na supir-supir moto kumbong pruet. Tapi bah pih meunan, lagée ibarat ureuëng nyang meukat sira keudeh rot binéh pasi, lôn ujoe-ujoe, lôn uji-uji, nyang mudah-mudahan keuhadiran ruh diri Rasulullah akan neucatat dan neutuléh di dalam buku stambuknya, nyang bahwa geutanyoe bak malam nyoe roh ureuëng-ureuëng nyang cinta kepada agama dan cinta kepada Rasulullah beserta perjuangan-perjuangannya. Neuseuôt hai, bék teungingi goe. Amin. Kai seuôt blah noe, ureuëng agam pipip rukok mantong tugaih, hana payah seuôt. Hadirin yang berbahagia, Bukai lé meunyoe tadakwah, peue tadakwah ilée. Sabab umat geupeugah Teungku, mulai jinoe sampai kiamat donya tok dua sagai hana leubeh. Umat mulai jinoe sampai kiamat donya tok dua hana leubeh. Nyang peurtama, ummatul ijabah. Ummatul ijabah ialah umat yang telah menerima seruan Allah dan seruan Rasul-Nya. Ureuëng nyang ka patéh Al-Qur'an dan ka yakin Nabi Muhammad nabi akhé zameun, hana lé nabi lheueh nabi nyan. Baroesa na ureuëng lom Teungku geuyakin nabi nyang keu-27. Nabi Dedi nan. Daerah ulôn tuan, daerah Aceh Timu. Geupeugah droe geuh nabi nyang keu-27 gobnyan. Geukeureuja sehari-hari gobnyan bagian sablon-sablon spanduk nyan di Nabi Lempak nyan. Maka peureulée tatanamkan rasa keimanan geutanyoe supaya bék roh tayakini na nabi óh lheueh Nabi Muhammad. Umat yang telah menerima seruan Allah dan seruan Rasul. Peurintah beuet ka tateurimong, "Fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun." Nyang hanjeuet ka tajak meurunoe, ka tajak tanyong bak ureuëng nyang jeuet. Al-Qur'an ka tatueng, Nabi ka taakui, bahkan malam nyoe nyang ka troh keunoe cit ureuëng-ureuëng cinta keu Rasulullah, apalagi untuk mencintainya. Nyang keudua, ummatud dakwah. Maka meunyoe ummatul ijabah hana peureulée dakwah, pakon? Sabab umat nyang ka meuiman keupada Allah. Oh, na si Teungku peureulée ajang tabah amal tambah di hadapan Allah Taala. Boh peue tapeubeuet, ureuëng memang cit ka leubeh beuet. Nyoe lagée ié dalam nyoe Teungku. Nyoe ka peunoh ié. Tacok ié laén, tabuka tutôp nyoe, tapasoe, tumpah hai tamong, pakon? Kareuna ka peunoh ngon ié awai. Nyang keudua, ummatud dakwah. Ummatud dakwah nyan barô peureulée dakwah. Ummatud dakwah, umat uroe nyoe nyang ka reuloh iman, nyang ka meugesek akidah, nyang ka gaki siblah-blah saho. Uroe nyoe na peumahaman di Aceh ka Teungku nyang peureulée tadakwah lé geutanyoe. Peue peumahaman Teungku? Na seuruan ka nyang jeuet afai Al-Qur'an 30 juh, teukeudi itamong watée seumbahyang, hana payah lé seumbahyang, jeuet beuet Qur'an mantong, sabab lam seumbahyang pih Qur'an. Nyoe ka na peumahaman nyoe. Uroe nyoe na peumahaman ureuëng nyang ka jeuet hafai Qur'an 30 juh, jeuet geuduek Qur'an, hana lé desya, sabab ayat Qur'an ka na lam dada gobnyan. Nyoe manusia-manusia langka nyang lagée nyoe nyang peureulée tadakwah. Soe tukang dakwah? Nyang keu ummatul ijabah. Bandum teuh, kon lôn sidroe. Droeneuh dakwah u rumoh neuh neukalon ka na ummatud dakwah meulhèe peuet dalam KK neuh hana jeulaih lom. Limong neuh dalam KK, dua nyang siap beudôh suboh, laén kuin lam silimbot. Droeneuh tukang dakwah. Beudôh mat bak ulèe, hai ummatud dakwah, beudôh. Nyang ka bak wifi malam nyoe hana troh ikeunong. Na aneuk muda kadang, aneuk tanyoe ka muda, igob ijak beuet, igob ijak bak dakwah, ijih hana bak wifi idéh. Teungoh iputa aneuk chip, ipreh ikhém yak hai na. Nyan nyang peureulèe tadakwah, tajak tagusuek bak ulèe, "Oh, na boh seudeukah bèk, yuk." Nyan ummatud dakwah, soe tukang dakwah? Nyang keuh yah hai, yah hai bèk teungiek-ngiek. Beumeuhi yah hai bacut lawét nyoe. Bukan reuloh-reuloh aneuk miet lawét nyoe cit yah hai hana siap jeuet keu yah. Yah meukana mantong tukang geureutak-geureutak geuchik watèe teulat BLT. Nyoe ummatud dakwah. Nyoe 18 jeuem lôn jak idéh beuklam dari Pidie, ya Teungku, sampoe troh keunoe. Malam nyoe geupeugah lé Abi istirahat inoe gurèe, bèk malam singoh ulôn tuan u peusangan. Bak dayah maka lôn jak Teungku keunoe watèe istirahat malam nyoe. Malam singoh. Si rencana tanggai 17, tanggai 23, meunan idin neubi di Allah, keuneuk beurangkat u Denmark bak Aceh Sepakat. Peue kah ka taha babah ilée. Jadi ban tapeugah Denmark, aju taha babah. Teubayang meunoe, pat Denmark nyan. Blah wie manggeng hai bangai. Nyang lôn nak peugah putra ilée, bukai lé. Nyang lôn nak peugah putra. Nyang lôn nak peugah, watée istirahat, tapi lôn langkah keunoe sama-sama geutanyoe malam nyoe akan tadeungoe tapeugah-peugah. Dan dak teukeudi beungéh malam nyoe gata bacut, ureuëng hék keu kandong. Ureuëng hék, 18 jeuem taweng moto teungku sigoe puta lé bacut. Troh blang Pidie ka salah tamong, ka keudeh ka rot seulamat datang lam noe lom. Hana meutateuoh keu jalan. Puta-puta, puta-puta. Uroe nyoe ibuka singoh ka ido. Uroe nyoe karap ipeuék lam keroncong jih bunoe moto lôn. Hai buka keroncong nyan. Kai lé. Peue treuk dan peugah, nyang geutanyoe tukang dakwah, umat tu dakwah. Tanyoe-tanyoe lakoe uroe nyoe le nyang ka lagée lakoe bak sinetron, suami-suami takut istri. Ibeudôh nak beurangkat aneuk, tok mai nyang tukang peuseungab ya hai, droen bék gabu, seungab. Nyan aneuk lôn geukheun. Geukheun lé mak, ya aneuk gobnyan. Geuseuôt ya, hai pane aneuk gata, nyan aneuk hasil kerja sama. Bah ijak keudeh. Hai ya, hai bah ijak keudeh. Lawét nyoe umat tu dakwah le teungku mie taneuk peugah. Tiep seupôt minggu kana Honda Raya nyan teungku, peue Honda nan nyan, Honda RR nyan peue nyan. Oh no, manyang teuta ék pih tamita rinyun, teuta treun teungku pih ta-uem bak u. Honda nyan. Nyan ubenoe sila likot. Ubenoe sila, sila, sila likot ubenoe. Ah, sila duek siagam meunoe ipeugöt lhok, siap, wah, keunoe teungku. Hinoe teng teungku. Meunyoe macet cakram, beureutus aneuk kreh agam. Bèk, bèk, nak nan deungoe lé mantong? Nyang meunan ipeugöt Honda jinoe. Ilikot ubenoe sila teungku manyang oh noe, watèe iduek sinang leubeh-leubeh nyang pijuet peureuseh beurupiek lam rak bakso meunan. Lakoe, nyan umat tu dakwah. Nan, nan lam kaka geutanyoe. Bèk bijak gohlom imat jaroe malem. Nyoe kurang nyoe kutapeugah. Cit han geujak dak goe gampông na aneuk muda. Soal jika kita ditanyai orang, beumasalah ilai lé malam nyoe. Jika watèe neuwoe u gampông droeneuh nyang mondok-mondok hinoe, na aneuk muda nyang teubiyeu-biyeu meurjah-rjah ibabah lagèe seumiek keunong teupuek neujak Tuhan. Na nyang seuôt jak. Geupike gobnyan jak umrah geujak. Han geujak. Karena geutanyoe na harga diri ureueng dayah. Leubeh-leubeh tanyoe nyang inong-inong. Teuh-teuh gampông beujeuet keu suri contoh teuladan akhlak nyang baik nyang geupeurunoe lé gurèe-gurèe hinoe. Nyan beuna tapraktekkan watèe troh u gampông. Nyan di Honda nyan teungku hana ituri ureueng-ureueng susah, hana ituri ureueng seumayang, hana ituri ureueng samadiah lam gampông. Bak lôn ideh lôn peugah di Aceh Utara, kon hinoe di Aceh Selatan, han teumé woe malam nyoe. Nyoe watèe jipeuplueng Honda nyan rot binéh meulasah meukeue lagèe nyoe teungku, nyan meuganggu seumayang gob. Di ureueng seumayang teungoh geukheun, "Inna salati wa nusuki wa suzuki wa satria." Nyan teungku, kok bahaya Honda nyan. Kon Honda bahaya, pengemudinya hana lulus sensor SIM. Bak polisi tidur, ipeulumpat. Ya, Pak, ka? Ha, na polisi, Pak. Ada yang sangat bahaya hinan, bang. Bèk neupeuleumpah bak polisi tidur. Meusapat igoe droe, meuteubang igoe Honda. Lewat lam keudeh teungku, bu, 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 lewat teungku. Na ureueng meuninggai beuklam teungku. Ilewat Honda nyan teungku ubé raya tu. Keuneupot, kon iplah teungku, iwie. Ureueng Samadiyah teungku muwat-uwat gabuek gob-gob, reuloh bak Fatihah gob, anco surat-surat Al-Ikhlas gob. Teungoh kheun, "Qul huwallahu ahad, Allahu samad," krung tu tiga, lam lung kamoe jungkat. Nyoe keuh nyoe ummatul ijabah, ummatud dakwah nyang peureulèe tadakwahkan lé geutanyoe. Maka umat hana leubeh, tok dua boh umat. Nyoe uroe nyoe nyang peureulèe beurhati-hati. Kana aliran-aliran, kana nyang jeuet hafai Quran 30 juh teungku, kana istilah hana payah lé beuet Quran, jeuet geuduek Quran, sabab ayat Quran kana dalam jiwa gobnyan. Maka geutanyoe sangat beurhati-hati, karena musoh Islam nyoe hana mungken kafé ijak dari luwa, ijak tôb masjid, ijak kafé dari luwa, ijak segel meulasah, ijak kafé dari luwa, ijak tôb pintoe dayah. Ini barang mustahil, tidak mungkin. Tapi mereka menanamkan rasa kepudaran, rasa cinta kepada agama, sehingga mereka terpecah belah melalui lewat aplikasi-aplikasi yang mereka luncurkan, sehingga generasi-generasi nyoe akan hancur. Padahal generasi ini, "Al-Islamu biyadil fata," kata Nabi, Islam ini akan berjaya jika ada di tangan kaum pemuda. Nyoe harapan bangsa. Jikalau pemuda-pemuda dan generasi tingkat SMP, SMA telah diracuni oleh mereka, awaknyan hana payah jak tôb masjid, hana payah segel meulasah, tinggal menunggu masa generasi ini saja. Maka berputarlah muatra yang na dalam jiwa jih. Maka ureueng awai geukheun, "Sisun-sun bacut, meukeusudara bahase, jipreh-preh teut, jineuk peukafé, dum ureueng benci agama Islam." Luwa ngon dalam jiprang meubura, luwa jipiret dalam jikuran, meumacam-macam jiba peusuna. Mubèk taikot lagèe jipaban nyan surohan, bèk tapeucaya. Tanyoe Islam, iman tajaga, peusidroe Tuhan Nyang Maha Esa, Nyang Maha Esa. Iman jaga, akidah bukong, supaya geutanyoe seulamat. Karena perjalanan udeb nyoe teungku kon di donya sagai, Abu yang terhormat. Perjalanan kita sangat panjang. Nyang keujeuet kheun lé bit meunoe, perjalanan ini rasa sangat menyedihkan. Itu ki han jeuet kulé, jeuet wahai. Mana kau kulé? Perjalanan cukup jiôh. Secara garis besar tapeugah, peuet boh alam geutanyoe taudeb. Alam zar, alam kandongan. Tanyoe sikureueng buleuen neukandong lé ureueng syik di dalam alam zar, alam kandongan. Hinan Allah neukirém reuzeuki sehingga geutanyoe lahé dalam ruang nyang begitu sempit. Troh u donya, lam alam bercocok tanam, masa hana treb. 50 thon, 60 thon, 70 thon paleng tiga. Na sidroe-droe ureueng teungku nyang 100 thon, nyan hana normal lé, uroe geupike malam, malam geubayang uroe. Ék geupike donat, donat geupike nyan. Pajoh baju. Geuhiru. Selanjutnya, peue alam teungku? Alam makbarah, alam kubu. Alam kubu nyan teungku meuribèe thon taduek hinan. Alam nyang begitu sempit. Nyan alam transit dan tabeurangkat lam blang padang mahsyar menuju ke terminal nyang geutanyoe tuju, syeuruga dan neuraka. Persiapan udeb sangat tinggi. Maka aneuk muda dan panitia bak malam nyoe item meureuôh reuah, item meususah payah. Karab saboh minggu ipersiapkan nyoe. Bahkan ulôn tuan lagée nyoe malam teungku, rab kadang-kadang karab kuweuet jaroe teuh bak tabeuet HP teungku. Kon teungku hinoe mantong teungku. Teungku papa laén meunan cit. Sijeuem sidroe ureuëng telepon teungku. "Assalamualaikum teungku." "Waalaikumsalam." "Bék tuwon teungku, bak lôn acara dakwah malam Rabu." Gét lôn seuôt. Lôn cok lôn peuduek HP na siat ka geuding, geuding, geuding tu HP lom. Lôn cok lom, "Assalamualaikum teungku." "Waalaikumsalam." "Bék tuwon teungku, dakwah bak kamoe malam Hamé." Gét lôn seuôt. Na sijeuem keumudian ka su lom HP, "Assalamualaikum teungku, bék tuwon dakwah bak kamoe teungku malam Jumaat." Gét lôn seuôt. Karang han ék lé lôn seuôt teungku, kon panitia hinoe mantong telepon, panitia apa laén. Reuncana lôn nak jak bak Serba 35, lôn nak bloe meusen insya Allah saboh, pasal nyang telepon insya Allah jok lé meusen. Kembali kepada alam nyang tawoe keudeh, maka panitia malam nyoe meureuôh reuah, meususah payah. Walau hék tanpa terasa, pakon keuhadiran geutanyoe bak malam nyoe, buet geutanyoe bak malam nyoe, mandum neubayeue lé Allah. Sesuai dengan kepayahan, sesuai itu juga minimum upahnya yang akan diberikan. Malam nyoe, droeneuh Abu Adun lôn sekalian, ureuëng syik nyang terhormat, santriwan santriwati, neuduek dalam bon sateuk ka itreun ié ujeuen, bék ilée tameulakée jinoe. Bon. Óh lheueh nyan, droeneuh mi meunyoe i rumoh neuh neuduek ateueh sofa, ataupun teungoh neuéh-éh keu droeneuh neunonton sinetron Tujoh Serigala lapan ngon droeneuh. Meusu tapeugah. Tapi neutem peuluangkan watée siteungoh jeuem, 2 jeuem neujak duek keunoe. Ingatlah, bak saboh masa dika geutanyoe bangkét lam blang padang mahsyar. Sungguh berbeda alam dengan alam uroe nyoe. Hinan bayaran geutanyoe akan tarasakan. Hinan akan geubayeue tuntas mandum. Uroe nyoe teukeudi geubayeue di Allah kon bayaran akhirat, pusit DP untuk akhirat. Sehingga na teungku-teungku nyang kaya, na abi-abi dan walid-walid nyang mudah rezeki geubri di Allah Taala. Itu DP di dunia dan cok nyang asli di akhirat. Hideh cok BPKB di akhirat. Neuduek laju beuthat itreun ujeuen, beuthat itreun bon, bék neuwéh mi. Bék neuwéh, bék neuplueng meunyoe itreun ujeuen sateuk, sabab ilôn hana bulut kuhinoe, idroeneuh hom. Hai meukeusam jih geubayeue, geubayeue nyang meunan lé Allah. Sabab nanggroe akhirat berbeda ngon nanggroe donya. Lam donya mata uroe jinoe 156 juta kilometer ateueh ulée teuh. Mata uroe jinoe 156 juta kilometer ateueh ulée geutanyoe teungku, mata uroe jinoe. Tapi jika ibleuet uroe ateueh aspal teungku, meunyoe hana tapakée sandal, hana tasôk silop, han ék tatheun. Bahkan na nyang pakée payong jak lam tarék uroe 156 juta kilometer. Coba kita bayangkan, jikalau kiamat tiba. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها. Apabila langét ngon bumoe nyoe digoncangkan deungon goncangan nyang paleng dahsyat, وأخرجت الأرض أثقالها, bumoe akan ipeuteubiet alat nyang dikandung lahar-laharnya. Bak uroe nyan datangnya kiamat. Mata uroe donya 156 juta kilometer. Watée datangnya kiamat, geutarek di Allah geugulong mata uroe di antara meusampôh deungon ujong ôk. Manusia bak watée nyan meuledak ulée. Manusia bak watée nyan na nyang eu ngon pruet. Manusia bak watée nyan na naseuek ngon punggong. Manusia bak watée nyan klik mau ang-ong luar biasa. Kehidupan mereka adalah nafsi-nafsi. Meunyoe ikheun ngon bahasa Inggréh lawak nyoe, mengkleus-mengkleus, mengkleh-mengkleh. Nyan gata geutarek mata uroe. Coba geutanyoe bayangkan hinan nyang akan tajak lam blang padang mahsyar meuribée thon. Meuribèe thon na ureuëng nyang jak lam blang padang mahsyar, Teungku, jitôb lé awan nyang sangat hitam, mereka tidak tahu ke mana akan meluncur dan berjalan. Dan na ureuëng bak watèe nyan, Teungku, lam blang padang mahsyar pula nyang akan berjalan, Teungku, seupôt-seupôt. Dan na manusia bak watèe nyan nyang berjalan penuh dengan nur dan cahaya iman. Mereka sampai kepada titi siratal mustaqim. Bak watèe nyan hinan geubayeue, "Sab'atun yudhilluhumullah," neupeugah lam kitab. Neupeugah lé Nabi, tujoh boh golongan manusia bak watèe nyan nyang neupeuseulamat di teungoh haru-hara padang mahsyar nyang tidak menentu kapan berakhirnya derita. Tujoh boh golongan manusia nyang seulamat lam blang padang mahsyar, mereka mendapat naungannya Allah. Bak watèe nyan hana naungan nyang laén illa dhilluh, kecuali bantuannya Allah. Maka neudeungoe malam nyoe akan lôn tuan kupaskan satu persatu. Meunyoe na roh droe lam kawan, neupeurtahankan neuduek mantong. Meunyoe hana roh, beudôh jak woe. Hai meunoe muphom, hana roh, beudôh jak woe, jak ibadat, jak taubat, mangat roh dalam nyan muphom lôn. Nyang peurtama, ureuëng nyang seulamat lam blang padang mahsyar singoh, imamun adilun, peumimpin nyang adil. Siapa mereka pemimpin yang adil? Pertama, pemimpin negara, kepresidenan. Yang kedua, provinsi, gubernur. Itu pemimpin. Dan yang ketiga, bupati tingkat kabupaten. Dan yang keempat, camat tingkat kecamatan. Empat camat. Empat ni. Camat, pemimpin. Oleh nyan penguasa, Pak Kapolsek, pemimpin. Oleh nyan, tanyoe abi pemimpin cit. Hai pemimpin dayah. Inan kok gelak, dia kata lagi. Ya, pemimpin tanyoe. Tapi yang paling rayeuk kan pemimpin tingkat kepresidenan sampai tingkat kepala desa. Yang paling rayeuk pemimpin adalah pemimpin rumoh tangga, lagèe lôn peugah bunoe. Nyan pemimpin ulèe kudo pemimpin. Maka, jika kita salahkan seorang presiden, yakinlah presiden itu hasil daripada ureuëng gampông atau lam KK takirém watèe. Jika taneuk peugah, mengapa gubernur? Oh, gubernur nyan ureuëng pané, ureuëng gampông, atau lam KK ureuëng gampông iteubiet, keudéh watèe. Maka nyang rayeuk pemimpin rumoh tangga, mereka mampu mendidik generasi nyang akan tapulang nanggroe, tapeujaroe agama, nyang akan takirém jeuet keu presiden, keu bupati, keu gubernur, keu anggota dewan. Mereka-mereka nyang na dalam KK geutanyoe uroe nyoe, ureuëng nyoe teungoh nyang mat peuranan. Man taneuk peugah pemimpin Teungku, ék setara Teungku pemimpin rumoh tangga, lakoe deungon presiden, setara. Presiden na istana. Nabi putra geupeugah, "Baiti jannah, jannati, rumahku syurga bagiku." Itanyoe, "Baiti nari, rumoh lôn neuraka bagi awak lôn." Uroe seupôt tampake tamiyueb, saboh-saboh tapoh aneuk miet, peurumoh talhak bak labang tasalah. Tengok brôk akai. Ya. Teuma Teungku, meunyoe rumoh geutanyoe uroe nyoe, nyan keuh nyan istana, meunyoe presiden na istana. Berarti lam istana nyan payah duek raja. Nyang keu geutanyoe lakoe bèk teungingi jeuet keu raja. Óh lheueh nyan peurumoh, peurumoh teuh permaisuri. Óh lheueh nyan aneuk teuh, aneuk rakyat jelata. Ka jeuet keu negara rumoh tangga. Rumoh tanyoe istana, rumahku istana bagiku. Suami aku seorang raja. Istri aku sebagai permaisuri, peurumoh raja, aneuk rakyat jelata. Beugöt-göt tajaga aneuk, bèk sampai demon raja. Bèk sampai itot istana. Maka bupa pemimpin rumoh tangga nyang paleng rayeuk akan geutuntut singoh tanyoe lakoe-lakoe hanjeuet tamong syeuruga meunyoe hana lewat fardhu ain peurumoh ngon aneuk. Malam nyoe ureueng agam kukheun, iron duduek jih mantong. Kamoe agam hanjeuet tamong syeuruga. Itanyoe jeuet jak majelis taklim, jeuet jak u meulasah. Jeumat rateb, jeumat duek iktikaf, jeumat meuseudeukah, peugah mulod tanyoe panitia, meuseudeukah tanyoe bos, dumpeue amal ibadah tanyoe. Jak haji tanyoe 15 ribèe goe, dalam pi meusigoe goe lé iba. Ubena amal ibadah, meunyoe peurumoh geutanyoe pasék hana lewat fardhu ain, aneuk geutanyoe hana jeulaih, Teungku. Nyan, Teungku, tanyoe hanjeuet tamong syeuruga. Tajak singoh tiket syeuruga ka bak jaroe nyang meunoe tajak, ha? Tapeuleumah lom bak ngon teuh. Hei, tamong syeuruga, tiket. Na siat kana ureueng hôi likot. Wahai malaikat, nyang ureueng agam nyang ba tiket syeuruga nyan na urusan mantong ngon kamoe, bèk ilèe neupeutamong. Geujak geumat geutanyoe, Teungku, hinoe bak ulèe. Oh, dong lé. Keujeuet malaikat, na awak hôi likot. Ban takisah u likot, Teungku, sika peurumoh teuh, Teungku, ka idong itumpang keuieng meunoe, Teungku. Ban tangieng, tanyoe likot, "Yé, kah geuh, Lela?" Lela, Lela, na Lela lam kawan nyoe. Meunyoe na pinjam nan lheueh dakwah cok pulang. Lôn hana peue Lela-Lela. Wahai malaikat, nyoe lakoe lôn memang lam donya. Bèk neupeutamong gobnyan lam syeuruga. Pakon geutanyoe? Peue pakon-pakon malaikat? Kupoh droe-droe lôn, kan keu malaikat nyan. Keu malaikat peue urusan lé awak kah? Lôn hana geujak bak majlis taklim. Lé gobnyan, gobnyan geujak beuet sidroe geuh, geumeuseudeukah sidroe geuh, geujak seumayang Jumat sidroe geuh, dumpeue amal keubaikan. Ilôn hana geuyue jak saho, i gob jak beuet uroe Jumat, i gob jak beuet uroe Minggu, ilôn geujak teuek pisang goreng nyang ma geuh. Hana péng. Hana geujak beuet, hai malaikat. Nyan bak watèe nyan, Teungku, peurumoh geutanyoe, Teungku, hana lé gaséh sayang ngon tanyoe, urusan nuraka, Teungku, hai lam kameugöt nyan. Nyang keu bak watèe nyan, brat geureubot tiket, Teungku, bak ureueng agam. Nyang meunan, cok keu kah keudeh Lela. Ureueng agam, Teungku, walau hana janggot, geutran janggot singoh, Teungku, troh u pusat, rab geutarek troh u pusat. Geugupi lé malaikat, rab geugupi. Ui, geupupok-pok bak teungoh nuraka. Beudah ureueng inong, Teungku, keuneuk jak tamong syeuruga, gobnyan kana tiket lakoe, geuh bak ka talu lakoe. Lakoe talu tender. Bak keuneuk jak keuneuk tamong syeuruga, Teungku. Tikhan Chevrolet awak demo neulikot. Oh, malaikat, oh, nyan mak kamoe, bèk neupeutamong. Rupa jih awak lam kaka teuh nyang ka hana habéh lé taprin ka blah deh tuléh ngon sipedon ladôm. Ban troh keunan mantong, "Eh, kah geuh Nyak Ali, Nyak Ali." Malaikat, hana Nyak Ali, Nyak Ali malaikat. Ayah lôn supir moto Pelangi. Ayah lôn supir moto LH troh 3 minggu sigoe geuwoe geujak mita rezeki keupada lôn. Óh lheueh nyan ayah lôn sang seorang pelaut, gobnyan tiep-tiep sigoe geuwoe. Ayah lôn seorang abdi negara, kadang-kadang 3 minggu hana sigoe geuwoe rumoh geujak bak tugas. Ayah lôn na pekerjaan di luwa, maka pendidikan lôn seubeutôi jih untuk Madrasatul Ula, sekolahku yang pertama adalah ibuku. Tapi mak lôn malaikat hantom geuyue beuet lôn meusigoe pih. Malah geupakat duek ngon gobnyan nonton TV sabe-sabe. Meunyoe hana kujak sikula malaikat kon, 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 ka geurayu malaikat gobnyan. Ka geucurhat malaikat. Malaikat kon, meunyoe hana kujak sikula, geupoh ku, aneuk geuh keumong pat-pat. Tapi meunyoe hana kujak beuet, sileu meuntée gobnyan hana kupu. Berarti gobnyan neucok neupeutamong dalam nuraka, awak lôn kutamong lam syeuruga. Geureubot tiket bak ureueng inong bak peurumoh teuma. Nyang gawat that, geucok, geutarek ureueng inong, wih, geupupo teungku. Paih bak teungoh nuraka, di sampéng lakoe keunoe. Bang gisa lakoe, "Eh, gata goe mai peubuet keunoe, bèk neugabuek lé keu demo awak nyoe." Nyang kalon ka han lheueh tanyoe peumimpin. Nyang keujeuet malam nyoe hana teucerita sejarah Nabi secara mendetil. Tapi tapeugah mantong, Rasulullah keberhasilan cara geumat nanggroe, geupimpin bansa, berhasil geuba agama di teungoh reun-mareun donya, di teungoh manusia kasoe baloe, tapi mampu geunamaikan ureueng teungku deungon teuntram aman sentosa, hana leubeh deungon limong macam. Lam Quran teungku kalon, "Ya ayyuhallazi, ya ayyuhan nabiyyu, inna arsalnaka syahida." Syahida makna jih meunyoe tangieng secara bahasa kamus ataupun bahasa umum, monitor arti jih. Monitor. Rasulullah dilahirkan geumonitor geutamong dalam tuboh ureuëng tuha. Nabi menghargai orang-orang yang tua. Olehnya Rasulullah geutamong lam tuboh aneuk muda. Nabi bergaul dengan aneuk muda. Bahkan komandan operasi peperangan di kala waktu itu geulantik usia 18 thon aneuk muda. Padahal na ureuëng nyang hebat, ureuëng nyang tampil, nyang mampu di dalam peperangan, Teungku. Al-Barrah di na hebat ureuëng, mampu geuasah keuris, geupeupo panah tidak akan pernah meleset. Tapi Rasulullah neupeutron SK kepada sidroe pemuda yang umur 18 thon untuk pimpin peperangan di kala itu. Itu sebuah bukti yang bahwa pemuda ureuëng geupeujaroe agama, harapan bangsa, Rasulullah wafat meutitipkan bak geutanyoe aneuk muda. Ka. Nyang keudua, wa naziran, Nabi neupeuingat umat teukeudi rhot lam salah. Wa mubasyiran, perjuangan Nabi memberikan kabar gembira, syurga ngon nuraka neucerita. Selanjutnya, wa da'iyan, wa da'iyan dan mendakwahkan, Nabi geudakwah baik secara sembunyi maupun terang-terangan, perintah Allah bak Nabi. Selanjutnya yang paling terakhir, yang kelima, wa sirajam munira bak ujong ayat. Peue makna wa sirajam munira? Memperagakan kebajikan. Maka tanyoe pemimpin-pemimpin dalam rumoh tangga, meunyoe ingin berhasil rumoh tangga nyoe, rumoh tangga sakinah, mawaddah, warahmah, wa sirajam munira, peragakan kebajikan. Bila hana taperaga kebajikan, rumoh tangga geutanyoe kon teujadi sakinah, mawaddah, warahmah, tapi ujong wal meuramah. Meuramah teuma mandum lôb lam nuraka. Maka peraga kebajikan. Tanyoe sidroe pemimpin, pemimpin imum. Tanyoe ureuëng agam beuthat sibok di masjid. Beuthat tanyoe ureuëng agam bileu di meulasah. Beuthat tanyoe na tugaih pat laén. Minimal paleng kureueng peraga kebaikan lam sibuleuen sigoe beuna dong imum i rumoh ngon peurumoh ngon aneuk teuh. Nyoe peurintah. Nyan deungoe beugöt malam nyoe, malam singoh ka jeuet mulai seumayang Maghrib berjamaah ngon peurumoh neuh, ngon aneuk neuh. Wa sirajam munira, memperagakan kebajikan. Ha, jika geutanyoe ingin peurumoh teuh beuitôb ulée, geutanyoe bék sôk ilôn puntông leumah pusat. Jika ingin aneuk teuh beusalih, geutanyoe beuyak beuet. Jika ingin aneuk teuh beualém, tanyoe putoe-putoe droe meungon-meungon ngon ulama, meungon-meungon ngon teungku. Nyoe wa sirajam munira. Beudôh dong imum. Tapeugah bak peurumoh teuh, "Hai mai, geutanyoe mai tahôi, asai ka na, asai ka tuha bacut mai tahôi. Meunyoe phon ban-ban meukawen nyan tilo lidah teuh bak tahôi. Dek, oh dek." Begitu ka na aneuk saboh, "Hai euk," keunoe kajak. "Hai euk." Pan na aneuk dua boh, taboh na i Leman, ka jeuet keu mai Leman. "Euk, mai Leman," keunoe. Nyan, Maghrib nyoe ilôn kudong imum i rumoh sigoe geupeugah i teungku, meunyoe berhasil rumoh tangga peureulée beuberhasil, wa sirajam munira geuyue peraga kebajikan. Karena lôn imum, imamun adilun, kudong imum sigoe. Tanyoe ureuëng inong, watée lakoe teukeuneuek dong imum, bék tapeualergi. Geutanyoe cukôp gura. Tapeunyét-nyét geuh. Lagée aneuk miet, ijak sikula geupeugah lé guru, "Nak, kalau kamu pulang ke rumah nanti, jangan masuk. Terlebih dahulu berikan salam." Iyue bi saleuem. I teungku hinoe pih geuseumeubeuet watée uroe dan malam geupeugah, "Neuk, tawoe u rumoh bi saleuem beuh." Geuh, ban dua droe guru pendidikan umum dan pendidikan agama, woe u rumoh bak aneuk geutitipkan adab untuk bi saleuem. Itanyoe, iwoe aneuk poh 1 uroe bak sikula, itok-tok pintoe teungku. "Assalamualaikum," ibi saleuem. Kok bangga ya aneuk geutanyoe ka mampu praktekkan saleuem nyang geuyue lé teungku dan saleuem nyang geuyue lé guru sikula. Geutak brat bangga, ai mi, geutak brat bangga aneuk geutanyoe. Tapi apa yang terjadi? Geutanyoe mi teungoh taseumeurah ngon andok 'oh noe ideh bak mon teungoh tarah bajée. Meu-eu taplueng keudeh bak pintoe keu tapike jamé. Tabuka pintoe, plak ban tarah pintoe, ban takalon ka aneuk teutudong ikeue pintoe. Takheun, "Soe bi saleuem?" "Lôn." "Ma, geuh aneuk manyak bi saleuem." Rot jai jagoe bak geuplueng. Ipike lé aneuk miet, "Ié, ilôn geudhôt ku lagoe, teungku geuyue bi saleuem watée woe, guru geuyue bi saleuem watée woe, ilôn geutanyong ma geusaboh teuk, ma nyang ka na ho kuba." Nyang meunoe cit geutanyoe mi, teuka lakoe, na lakoe malam nyoe, Teungku, nyoe keuneuk dang imum, geuneuk teungoh di rumoh. Hana tiang ka jeuet keu imum. Bang keuneuk dang imum geupeugah hai mai, geupeugah hai Teungku, Siraj Munira memperagakan kebajikan, lôn kuat dang imum. Geutanyoe tatunyok aju, soe imum? Hai lôn, droeneuh. Jeuet neuh. Hai jeuet ku, hana hi aga. Ada hana hi lôn pih manusia. Lagèe manusia gohlom lheueh aga. Hai ikot-ikot droen, umpah pura su ni. Hai lam kitab Mahli geupeugah kan, göt su syarat geupadub lé, lheueh keu-16 geupeugah. Taikot laju. Tangiet lam até, "Ya Allah, ya Rabbi, kok seunang ku. 20 boh kalender maté ka kumeukawen ngon gobnyan, hantom geulakèe dang imum. Malam nyoe keuneuk udép kalender maté, meunyo dang imum." Jeuet laju takheun, "Lôn imum." "Alhamdulillah, bang. Alhamdulillah." Lam até teuh, ka blaih ka oi ku uroe nyoe, ka geutem dang imum. Tapeugah, "Bang, taseumayang bak awai watèe." Tanyoe tujuan talaén, teukeudi hansa hanteuk jeuet tapara, teukeudi ngat-ngat na watèe ngon taseumayang laén. Tacok aju Teungku sajadah nyang musala siap, taleueng beugöt lakoe teuh. Mugreb nyan barô ineuk dang imum, barô kan meukeumakmum hana rôh eungkong nyan. Taleueng aju musala, tapeugah bak lakoe teuh, "Bang, beumereng bacut meunoe kiblat, sabab idroen barô mugreb nyoe meuho kiblat." Meunoe mantong. Siap, bak idong lakoe. Ai, ureueng Aceh beudôh bangai dah hana geujak beuet tingkat Fatihah, ayat saboh bak geuplueng-plueng jeuet geuh. Nyoe keuleubihan ureueng tanyoe. Hana jak beuet bèk keudeh Teungku. Tingkat Fatihah jeuet geuh. Tingkat saboh ayat, ayat-ayat pendek geutanyoe, na geulewat-lewat rot simeujid, sabab bila na geupeusoe kaset dang-dang jeuet seumayang mugreb. Geudeungoe-deungoe meudua kreh. Siap ka geudong lam até geuh, alhamdulillah ka ibi dang imum tiga iro keu mugreb nyoe. Lé peurumoh ku. Di inong geutanyoe idong di sampéng, inging ateueh kupée tanyoe. Ék jeuet geupeuhan, ya Allah. Teukungieng treb-treb hi gobnyan mubah-ubah geuh buleuen Raja Timoh. Ya, peurumoh tanyoe kok seunang, hai bang, tanyoe dateueng dang imum meusigoe, nyo kan? Pajan kawen kah? Tanyong kok bak ureueng keuneuk kawen. Yo dakwah malam nyoe, di dakwah kem-kem hidayah dakwah nyoe. Ureueng nyoe geubeuet sampai balik cok juara mantong bunoe. Okai lé. Ka geutanyoe sampéng. Aneuk geupeuet boh gobnyan. Ideh likot aneuk geupeuet, peurumoh saboh, empat sehat lima sempurna. Ka geudong laju. Di aneuk likot nyang tuha, ijukée adik. Adik, mugreb nyoe nyai mum. Keu lé adik, hambang bèk lé tapeugah haba ipoh lé ayah. Hana yo kutu abang. Abang hana yo, baroe nyan mamak-mamak ilhat bak labang rot jeundela bak peudeh jambé kupoh lé ayah. Rupa jih nyang tanyoe hana beutôi dikeue aneuk-aneuk hana jeulaih tanyoe. Keu tanyoe ka troh geunoe beubeutôi, ya, beujeuet keu ubat malam nyoe. Meuhan buti tajak beudakwah meunyoe kon untuk tacari perubahan udeb. Ka. Allahu Akbar. Imamun adilun, imum nyang adil. Lumpat payong lam blang padang mahsyar, latih kana payong saboh. Latih peurumoh meunyoe nyan imum payah peutaba payong kuneng merek BPD sang keu gobnyan. Di peurumoh geubi geutakbir teungku. Lakoe Allahu Akbar. Lagèe Makkah geude. Di peurumoh geutanyoe, Allahu Akbar. Aneuk likot hirai pingkui-pingkui. Ya Allahu Akbar. Aneuk miet teungku. Desya teungku. Han desya aneuk miet teungku adak salah. Lagèe tanyoe seumeubeuet aneuk miet teungku. Itanyoe beubeutôi mantong tapeubeuet aneuk miet, han jeuet salah. Meunyoe tanyoe salah, dosa teuh. Meunyoe aneuk miet hana salah, aneuk miet salah, hana dosa. Na ureueng peugah ladôm tapeubeuet aneuk miet mantong ubeuet gohlom roh sui. Peue tapeubeuet aneuk miet nyan? Kon salah ikheun, kon dosa ureueng peubeuet. Ka teungiek-ngiek ureueng peugah nyan. Hana dosa hai teungiek-ngiek. Aneuk miet saba. Peubeuet laju. Itanyoe takheun barô, "Bismillahirrahmanirrahim." Ikheun lé aneuk miet, "Bismillahirrahmanirrahim." Bah meunan keudéh aneuk miet. Qul huwallahu ahad, takheun tanyoe. Kheun baroh neuk, qul huwallahu ahad. Ikheun jih, qul huwallahu jahat. Allahu samad, Allahu jamat. Lam yalid wa lam yulad. Ikheun lam yalid. Bulit-bulit, bulat-bulat. Bah meunan ni keudéh aneuk miet, han desya. Tanyoe nyang payah tapeurôh supaya bèk berdosa. Geubeudôh teuma. Ma nyang dari imum nyoe, nyoe aneuk miet teungku. Oh, aneuk miet ka lagèe sangkar kala. Allahu Akbar. Peurumoh. Allahu Akbar. Aneuk miet likot meunoe-meunoe. Allahu Akbar. Aneuk miet meunoe hayak-hayak droe. Nyoe kan berbuat banyak nyoe, berbuat satu tronton. Ya kan? Lakoe teungku. Bismillahirrahmanirrahim. Latèe peurumoh ijut geulagoe. Ya Allah, hana rugoe baroe nyan 15 manyam jeulamé geulakèe kureueng limong kupeureueng. Dudoe geumutang lheueh meukawen 10 untôk na, hana geubayeue. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Peurumoh likot kok geumbira, ka berhasil baca Fatihah lakoe. Amin. Seumayang Maghrib teungku, baru saboh rakaat, baru amin, jeuem karap teungoh lapan. Ka keuh, dudoe meugeudong teuk teuingat keuh, peue ayat kubaca. Nyan ka meutheun bak ayat. Teuh-teuh abeuh geutem. Latèe geupeurumoh geuh, kok treb-treb that mualat gobnyan. Até treb that lagoe teurtib. Lakoe ka geudong, peue ayat kubaca, peue ayat, ayat cinta, peue ayat. Rupa jih teungku, na teuingat geuh saboh ayat teungku. Na geujak bak dakwah lagèe malam nyoe, tapi hana geutamong lewat laju, na geupeugah seujarah Raja Abraha, ya, jak pancok Ka'bah Baitullah, geuabadikan dalam Al-Quran dengan surat Alam Tara Kaifa Fa'ala Rabbuka Bi Ashabil Fil. Meubaca di gobnyan ayat gajah nyan. Bismillahirrahmanirrahim. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Udah ketua buku meugaté trek tu. Alam, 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 alam. Latèe peurumoh kujeuet na alam na. Nyoe payah kubelok bèk keunong alam. Geubelok lom ayat teungku. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Alam, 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 alam. Latèe peurumoh kujeuet alam, karap poh 9 mantong seumayang Maghrib, mantong lam alam di apa nyoe. Di aneuk meucingklot di likot, "Ayah, alam kubur." Karap jeuet keumanyét saboh ayat hana keumah. Komplain lé aneuk. Ya, wa Sirajah Munirah. Lheueh taseumayang, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Tanyoe ureueng agam, "Cok jaroe jok keu peurumoh di likot. Nyoe resep lôn peurunoe." Cukup lé ureueng ka berhasil lheueh geupakèk resep lôn walau tanpa pemeriksaan tensi darah. Bèk darah tiradu ngon resep nyoe. Ya, tatanyong bak peurumoh lheueh seumayang, peurumoh tanyoe ka iduek, ka berhasil seumayang bunoe tanyoe. Itanyong, tatanyong bak peurumoh teuh, "Hai istri lôn, soe gata, soe lôn?" Nyan awak nyoe ka glah-glah tujoh nyang jih jaweueb nyan. Lôn kawin deungon peurunoe bah. Di nyoe peurumoh tanyoe hana beuet teungku nyan dok ikhém teungku dan tanyong meunan. Soe gata, soe lôn. Soe gata, soe lôn. Acik-acik buku nikah lam mari. Alah, lôn si Mar, panggilannya Marlboro. Droeneuh Dun, panggilannya Dunhill Teunginggi. Nyan hana turi droe lam peurumoh tanyoe. Tanyong sigoe teuk. Soe gata, soe lôn. Tahôi, gawat that malam nyoe pertanyaan. Ka lagèe pertanyaan Mungkar wa Nakir, gohlom tamaté pertanyaan ka taglong. Tanyong sigoe teuk bak keuhai. Soe gata, soe lôn? Ijaweueb lé peurumoh tanyoe nyang na beuet. Droeneuh ureueng i watèe lôn, lôn ureueng i miyueb droeneuh. Nyan ka jeulaih jawaban. Meukeusut jih peue droen ka neukhem ilèe. Ureueng i watèe, ureueng peurintah, ureueng i miyueb, ureueng teurimong peuren-, bèk tajam that ulèe nyoe. Buka. Kampung. Nyan ka ituri. Nyan tameuratéb dua goe, watèe ka lheueh nyan buka tameuratéb jinoe. Mudah-mudahan rumoh tangga geutanyoe geubri rahmat, geulimpahkan rezeki, aneuk-aneuk teumeutuwah, tanyoe geupeujiôh daripada bala, mudah rezeki, nyang barosakan meuténg panéng, tan keubeue tan kaméng, tiep uroe tapajoh eungkôt meuneng, lheueh tameudoa keu ukeue kadang geubri sie kaméng. Nyan tameuratéb uroe preh. Astagfirullahalazim, astagfirullahalazim, astagfirullahalazim. Peurumoh geutanyoe sabe-sabe deungoe geutanyoe mulai bak imum peue beutôi peue hana, peue beutôi peue hana. Tamubuet ju geutanyoe nyoe. Astaghfirullahalazim min kulli dzambin lazim. Keu nyan dum uroe nyoe yak beuet han tem yak Samadiyah bak gob manyét lam guruk seunam pagi. Jinoe ka jeuet keu tradisi, na pulan meuninggai sagoe jih, peungumuman malam nyoe tanyoe meusaboh gampông tajak Samadiyah bak manyét jih. Sama dengan secara hakikat takheun meunoe, peungumuman malam nyoe nyang hana yak beuet, hana gleh rhah ié, tajak Samadiyah mandum, tajak hadiah tapak sigoe sapo keu manyét. Ama han tem beuet. Nyang tem beuet jeuet. Nyang jak-jak nyan peureuté Aceh toh-toh, lheueh toh ié gok-gok hana rhah. Nyan, nyang jak Samadiyah laju. Geuduek geuramé, watèe peuphon Samadiyah tok teungku imum nyang na beutôi ngon gurèe dayah meupeuet droe. Ilikot watèe geusotir lé malaikat jih awak lom inong janda malam baroe nyan. Jih aneuk muda tukang main chip lam HP peuet boh B sapo. Jih hana jeulaih awak pajoh riba. Awak geutulak-tulak doa. Teungku imum meukeubôh babah geuh. Astaghfirullahalazim min kulli dzambin azim, awwala wa akhira wa zahira wa batina, ya Ghafuru ya Rahim. Ijih kheun ti likot teungku. Astaghfirullahalazim min kulli dzambin lazim, awwala wa akhira wa zahira wa batina. Oh, maténa, si kana maté, ureueng ka maté nyan. Di malaikat geuphon ngon nyan, gara-gara ngon nyan, pum, lé gulu tiga. Eukui manyét, dalam mujik teungoh manyét, geukheun keu awoe kah, keudeh musibah lôn-lôn. Igob ikheun qul huwallahu ahad, göt keudeh gobnyan hana geujak beuet, geutuka-tuka, geubalek-balek keudroe. Geukheun qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Gobnyan hana ileumèe, balek-balek keudroe. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakun ahad kufuwan lahu. Lheueh pané ileumèe gobnyan sidroe. Maka peureulèe ileumèe, peureulèe. Itu nyang lakoe baca ju doa. Ah, bang baca doa keudeh bang. Karab lheueh insya-insya hari mugrib gohlom siap tanyoe. Tabaca ju doa teungku, peurumoh tanyoe pih hana teu'oh arti. Hana peue-peue. Meudua teutok pih sagai. Oh, Nabi likot ngon geutegur, "Ho, nyan teungoh itôh ujeuen, doa lakèe ujeuen nyang bangai." Pane na geujak kheun nyan, sabab hana ureueng jaroe likot, tapi keudroe-droe teudua teuh. Tameukawen jameun pih bak u ngon bak pisang mandua teuh. Ka jeuet nyan ju ilèe. Nyan tameudoa ju, beudôh ju lakoe ngat jeuet keu pahlawan, ngat ituri lôn tiga. Memang 20 thôn tiga aku dan imum, tapi krak mulai doa itu sampai doa teuleu. Ya, nikheun. Nyang geuta lôn likot nyoe lôn baca doa enteuk nyoe BLT keucok baroesa nyang kubah bakah ka bi keu lôn kubloe rukok. Geuleueng laju doa teungku lakoe geuh. Bak phon sagai raya. Bak teungoh ka beungoh peurumoh geuh likot. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Peurumoh geuh likot. Amin. Udah geusambông lom. Allahumma bak phon hana tuwoe tapi nak hi doa. Allahumma ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, innaka 'ala kulli syai'in qadir. Ipeurumoh geudeungoe, kok na doa meunan. Dudoe sampai waladdallin, meusigoe keunoe amin. Amin. Dudoe tamah beu tu likot. Allahumma bismika Allahumma ahya wa amut. Peurumoh likot pok reubah. Geubeudôh lom, bang teungeut kuilong, rupa jih doa tidur geubaca. Bèk lôn that lôn doa teungeut lôn-lôn. Meusikrek teuk mantong, oh, buka khatam doa sikrek teuk kheun. Geubaca sikrek teuk. Allahumma nawaitu bi raf'il hadasil akbari an jami'il badani fardha alayya lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Peurumoh likot, amin. Doa manoe junub geubaca. Likot awak hana manoe junub, amin. Nyoe peumimpin nyang adil, walau tapeugah meunan, imum payah tadong wa sirajan munira, memperagakan semua kebajikan supaya geutanyoe meurumpok payong lam padang mahsyar. Nyan peumimpin neukalon. Ka. Nyang keudua, ureuëng nyang meurumpok naungan di blang padang mahsyar dikala ureuëng laén seungsara dan deurita tanpa henti-hentinya. Siapa mereka? Wa syabbun nasya'a fi ibadatillah. Pemuda-pemuda yang hidup kesehariannya dalam berbuat ibadah.